Tuzing kan zate i ruahṭi dingin kaa thimmi hi 2024 kan tlangtar a simi Baibal cacang Exodus dal 14 cang 13 in cang 16 tiang khun rel ta lai. Moses nih khan mizapi cu a leh hna i, Nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih zeidah nihin ah a tuah lai kha zoh tuah u. Cu a tuah laimi cu hihi a si lai: nihin i nan hmuhmi Izipt mi hna hi zeitikhmanh ah nan hmu ṭhan ti hna lai lo. Bawipa nih nan ral cu an dohpiak hna lai. Nannih cu zeitikhmanh ah nannih cu zeihmanh nan tuah a herh lai lo, a ti. Bawipa nih Moses cu, Zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi kha hmaiah kal u ti hna. Na ṭhiangṭhunh kha hler law rili cungah khan na kut samh tuah. Cun rili kha aa ṭhen lai i Israel mi cu rili chung khan vawlei ro cungin an kal kho lai. A pahnihnak, Matthai thawngṭha dal 28 caang 19 in caang 20 tiang. Cucaah khuazakip ah va kal u law miphun vialte kha a ka zultu ah va ser hna u. Pa le Fapa le Thiang Thlarau min in tipilnak va pe hna u law kaan fialmi vialte hna hi an zulh nakhnga va cawnpiak hna u. Cun hihi philh hlah u, nan sinah a zungzal in caan dongh tiangin ka um lai, tiah a ti hna. Kan relmi Cathiang a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak seh. Tu zingka caan hi keimah nakin kan lutlai pastor nih kan tlangtar hi hun chim seh ti hi kan duh ngaingai ko. Asinatein kan church council meeting te hna zong a hung si i kan lutlai le kan secretary pawl dang pawl hi rian zong tam deuh an hun ngeih caah khan nangmah tu nih chim ko tiah an hun ka ti i kei zong cu 2023 kum tan ṭim hnu lawng ah a hung phan ka si tikah rian pek ka si lem lo i aa manh khan deuh ah ka tla i 2024 tu hin cun Church Council nih rian pekmi kha ka hun ṭuan ve te lai. I cuacun aa manh deuh ka si ca tu ah khan keimah tu hi an hun ka chimter hmasa ko i i a ka zawn ka khen lo zong si le ka rianṭuanṭi hawi zong nih hun ka theithiam te hna seh law cun kan Khrihfabu zong nih hun ka ruat thiam te ko u ti kha van chim tak hmasa ka duhmi si. 2023 ah kan tlangtar cu Bawipa kan teinak tiah ti a si i sihmanhsehlaw 2024 i kan tlangtar cu Pathian he hmaiah kal usih tiah kan hun ti. Hihi pehtlaihnak a ngei ko. Pehtlaihnak a ngei i 2023 i kan tlangtar zong kha kan hlaw dih lo i a hun i tel zeimawzat. Mah cun hihi pahnih kan hun komh a si si ahcun teinak kan hmuh khawhnak ding a si kan teinak kan hmuh khawhnak ding a si ah teinak kan hmuh hnu zongah Pathian he kalṭi ding a si tinak khi a si hnga. I cucu tukum i kan tlangtar a sullam a tlangpi in vun chim tak ka duh. I Exodus dal 14 hi a dihlak in kan hun rel tikah zeidah a biapi tein kan hmuh kan ti si ahcun Pathian he Israel mi hna pawl Egypt sal in an rak chuahṭi i Kanaan an rak panh i Kanaan tiang Pathian nih a rak umpinak hna kong kha a hram te a sinak kha hika hin kan hun hmuh. I a hleiin Exodus 14 chungah hin kan hmuhmi cu Israel miphun pawl cu Pathian nih chuak u tiah Egypt ram khan a fial hna i a chuahter hna. I kha an chuahnak hnga ding caah khan Pathian nih rian tampi a ṭuan. Faro siangpahrang lungthin zong kha a hahter chel, a nemter chel ti bantuk khan um lengmang i mah khan Pathian nih khuaruahhar thil phun hra zong kha a rak tuah. A donghnak bik ah a tuahmi cu fater vialte kha a rak thihter dih hna i cu hnu lawnglawng ah cun Israel miphun pawl cu Egypt ram khan chuahnak nawl kha pek an rak si. I Egypt ram cun an hun chuak i Rili Sen an phanh ah khan Faro lungthin kha Pathian nih a hahter ṭhan i a lung kha aa let ṭhan i hihi kan sal pawl hi an luat dih si cun si khawh ṭung lai lo, mah cucun va dawi ṭhan hna u tiah a ti hna i a rangleng. te hna kha an timh hna. Cun rangleng he rang he a ralkap he a thlah hna i cuticun a dawiter ṭhan hna. Rili Sen kam ahcun Israel miphun pawl cu an phan i hmai ah kan kal lai ti ah le Rili Sen kha a si hoi. Minung lei khel sinak in kan tan kho lai lo tiah an ruah tikah an awlokchong. Hnulei ah kan kir lai an ti ah le hnulei ahcun Egypt ralkap pawl, Pharaoh ralkap pawl kha an um hoi. A sir ah kan kal lai ti ah le kan luat hlei lai lo, kan thi ṭhiamṭhiam lai tiah an ruah i cuticun awlokchong ngai khan an rak um. Cu lio ahcun Moses cu an zai hnawh i an rak timi cu hika thetse ram i thihnak cun sal si kha kan caah a ṭha deuh tiah an rak ti. Hika thetse ram i kan thihnak cha in sal si kha a ṭha deuh tiah an rak ti i thih lo kha an rak duh. Kan thih lo paoh ahcun sal kan si zongah a poi lo tinak khi si. Phundang kan chim si ahcun thih ṭih tuk hi sal lungput ngeihnak a rak si. Sal lungput an rak ngeihnak kha hika in a lang. Sihmanhsehlaw Pathian nih a kamhmi hna cu, a fialmi hna cu hmailei kal peng ko kha a si. Zei bantuk harnak um zongah hmailei kal peng ko kha a si i kal kha a fialmi hna kha a si. I cu tikah Moses nih khan a lehmi hna cu nan thinphang hlah u, fek tein dir u law nanmah khamh awkah Bawipa nih nihin ah zeidah a tuah lai ti kha zoh tuah u. Nihin ni nan hmuhmi hna Egypt pawl hi nan hmu ti hna lai lo. Pathian nih aan dohpiak hna lai tiah khan a rak ti hna i cucun Bawipa zong nih cun Moses zeicahdah na ka auh len ko? Israel mi pawl kha kal u tiah ti hna law tiah khan a rak timi kha si. I Hi ral hi kan teipiak hna lai i keimah cu nan bawi ka si kha nan hngalh lai ee tiah zong khan a rak ti hna. Israel miphun pawl Egypt sal in an chuah tikah khan chun ah minmei in a hruai hna i zan ah meiceu in a hruai hna ti kha kan Baibal ca chungah kan hmuh. I an hmaika i a kalmi minmei kha an hmaika ah kal ti lo an hnulei ah aa thawn riangmang i cun Pathian vancungmi zong kha hnulei khan aa thawn i minmei zong kha hnulei khan aa thawn i cuticun an hnulei ah cun minmei cu a um. Egypt ralkap pawl cu an rak ra ve i an hun naih hna tikah Egypt ralkap le Israel pawl ralkap, Israel minung pawl karlak ah khan minmei kha a um cang. Cu minmei cu a mui tuk i a muih tuknak ah hin anmah le anmah zong kha an i hmu kho lo a ti. Cu lengah khuamuih zong kha a hun tuanhter hoi i khua kha a mui i anmah le anmah kha an i hmuh lo tikah cun i tuk awk zong kha an ṭha lo. I cu tikah cun Moses nih a kut kha a hler tikah Rili Senpi cu thli nih a chem i khatlei le khatlei in vanpang chawn in aa chong i a lai i vawlei kha le a ro thluahmah i cu vawlei ro cung te cun Israel miphun pawl cu an kal i an chuak i khattelei ral ah an va phan. I khua a hung dei ve i cu ahcun Egypt ralkap pawl nih cun kan dawi hna lai tiah an ti i cu vawlei ro chung cun kan kal tiah an ti. An rangleng cun an kal tikah an rangleng ke kha a pil thluahmah i cu tikah an timi cu Israel mi hi zamtak hna usih. Bawipa pei anmah lei ah a ṭang i kanmah a kan doh ko hi tiah khan an ti i cuahcun hnulei kir kha an i tim. Sihmanhsehlaw hnulei kir khawh kha a si kho ti lo. An rangleng ke kha a tap cang. Cu lio ah Pathian nih Moses kha nawl a pek ṭhanmi cu na kut kha thlir law rili kha i fon ṭhan seh a hun ti tikah rili cu aa fon ṭhan dih ciammam i an hmuhmi hna Israel Egypt ralkap vialte cu Pharaoh ralkap vialte cu ti nih a phum dih hna i an rang he an leng he cuticun an thi dih ti kha kan hmuhmi a si. Hi cun Pathian nih Israel miphun pawl hi keimah nih kaan chuahpi hna lai, Kanaan zong keimah nih kan phanhpi hna lai a ti bantukin amah nih a chuahpi hna, a kalpi hna, an ral zong kha amah nih a teipiak hna ti kha kan hmuhmi a si. Cacun a tlangpi in hika in kan hmuh khawhmi cu phun thum vun char ka duh. Pakhatnak cu tunai zong ka chim cangmi caang 12nak binak ah khan thetse ram i thihnak cun salsi kha kan caah a ṭha deuh tiah an timi lungput kha khakha thihnak ṭih ruangah hin sal lungput ngeihnak a rak sinak kha kan hmuh. I Johan dal 16 caang 30 le caang thumnak ah hin Jesuh nih a chimmi cu vawlei nih hin harnak aan pek hna lai, sihmanhsehlaw ṭih hlah u, vawlei cu ka tei cang tiah khan a kan ti. Cacun ṭih hlah u, ṭih hlah u tiah hin Baibal caah kan hmuh lengmang i Pathian zong nih Jesuh zong nih a kan chimhmi kha kan hmuh lengmang. Sihmanhsehlaw amah Pathian tu hi cu ṭih ding tiah kan Baibal ca nih hin a kan cawnpiak i ṭih awk minung ṭih awk a kan chimhmi pakhat te cu Pathian lawnglawng hi a si. Pathian ṭih loin a dangtu ṭih kha khakha Pathian nawl ngaih lo a si i sual phunkhat zong a si. Cacun ṭihnak timi te hna hi hihi Pathian duh lomi, Pathian nawl ngaih lomi a si caah hin sualnak kan rak tuah zong khi a si ve. Cacun ṭihnak hi ngeih ding kan si lo. Ṭihnak kan ngeih tuk ahcun sal lungput zong kha kan ngei lai i cacun sal i kan va um zongah kan nunnak a va him paoh cun a za ti khan kan um peng lai i Pathian kha aa phuang kho lai lo ti kha kan hmuhmi a si. I pahnihnak ah kan hmuhmi cu minung thil ti khawhnak a dih in Pathian nih rian a ṭuan tawn ti hi kan hmuh khawhmi a si. Minung thil ti khawhnak a dih in Pathian rianṭuannak hi a lang tawn. Cucu Israel miphun pawl zong cu an hmaika ah rili sen a um. An hnulei ah Egypt ralkap pawl an um cang tikah minung lei khel sinak in awlokchong vansang in an um i anmah thil ti khawhnak a dih cang, a um ti lo. Sihmanhsehlaw kha minung thil ti khawhnak a dih khawh hnu ah khan Pathian nih hin rian a hun ṭuan ve ti kha kan hmuhmi a si. I kan Bible cathar chung zong ah hin Jesuh Khrih kha nupi ṭhit rawl danghnak ah khan a va kal ve. Nupi ṭhit rawl danghnak ah cun mitsur zu kha i dangh a si i cu an mitsur zu zong cu a hung dih thluahmah. Kha tikah khan Jesuh sinah an va kal i an va chimhmi cu mitsur zu a dih thluahmah cang hih tiah an ti. I Jesuh nih a timi cu ka caan a phan rih lo tiah khan a ti hna i i mitsur zu a hung dih taktak tikah khan ralca chungah khan ti kha rawn u tiah a ti hna i ti an rawn. Kha puai i a rami hna kha pe cang hna u tiah a hun ti tikah puai i a rami hna pawl cu an hun din tikah khan kaa dang nupi ṭhitnak ah cun Amaster ah mitsur zu hrim kan ding i hawinu cun a rua deuhmi hi kan va din. Asinain hika ah hin cun a hrim peng an kan dangh khawh, an kan pek khawh tiah an ti i cuticun an rak thangṭhat hna ti kha ka hin kan hmuh khawhmi a si. Cacun nupi rawl danghnak zong ah Jesuh nih mitsur zu i ti a canternak kan hmuh kan zoh tikah minung lei khel sinak in a dih cangmi nupi tlangval pa nih aa timhtuahmi mitsur zu a dih cang hnu ah khan Pathian nih rian a hun ṭuan ve i ti kha mitsur ah a canter ti kha kan hmuh khawhmi a si. I a pathumnak ah kan hmuh khawhmi cu Pathian he cun lam a pit bal lo ti hi kan hmuh khawh. Minung lei khel cun an hmaika ah rili sen, an hnulei ah Egypt ralkap a si, lam a pit dih cang. Laiphung thluk ah van ka zoh ah a sang, vawlei ka zoh ah a pit kan ti bantuk khi a si cang. Sihmanhsehlaw Pathian he umṭi ahcun lam a ser ṭhan i a pitmi rili senpi kha a awnter i kha chung khan an kal i khatalei ral an chuak ko ti kha kan hmuh khawhmi a si. Hi cun hi pathum hi pakhatnak cu sal lungput ngeihnak ding caah hin ṭihnak hi a rak si ti kha le cun minung thil ti khawhnak a dih in Pathian nih rian a ṭuan ve timi le a pathumnak ah cun Pathian he cun lam a pit bal lo ti hi kan hmuh khawhmi a si i hi ah hin Israel miphun pawl zong cu thetse ram ah khan an kal i hawi hnu ahcun Kanaan ram tiang kha an va phan. Hi Kanaan ram tiang an phanhnak ah hin harnak tampi kha an tong ko. Sihmanhsehlaw kan chim cang bantukin vawlei nih harnak an pek hna lai, ṭih hlah u, vawlei ka tei cang a ti bantukin Pathian nih hin a teipiak lengmang ko hna. Moses nunnak zong ah hin kan hmuhmi cu a minung leikhel sinak in a rak ṭihmi tete hna zong hi rak um pah ve dawh hi si. Minung leikhel sinak in lam a pit sual lai tiah rak phanmi te zong hi rak um dawh a si i cacun Exodus dal 30 le dal thum caang 15 nak ah hin kan hmuhmi cu Moses nih Pathian a timi cu kan sin i na kal lo ding ahcun hi hmun hin kan thawhter hlah ti tiang khan a rak ti. Bawipa, nangmah nih na kan kalpi lo si ahcun hi hmun in kan thawhter hlah. Kan kal lai lo, hika hmun in kan um peng ko lai tiah khan a rak ti i, i Pathian nih khan a rak umpi ṭhan hna. Moses nih a chimmi te hi zumtu mi hna kan nunnak ca zong a biapi tukmi si. Kan nunnak ah, kan nun lamthluan ah Bawipa nangmah nih na kan telpi lo si ahcun kan kal lai lo hih, nangmah nih kan telpi ko tiah Moses nih a timi te hi zumtu mi hna nih kan i cawn ding hi a biapi ngaingai a si. Cun kan luatnak hnga ding ca zong ah hin amah Pathian he kan si a hau i kan va luat khawh hnu i ram kan sersiamnak zong ah khin amah Pathian he hin sersiam kha a biapi ngaingaimi si. I atu ah hin khi ramkhel lei rian i kan pa le kan timi hna nih hin ram kan ser te tik ahcun vei secular state in kan ser lai tiah an ti. Secular state timi hi kei zong nih he chet tiah study ka tuah ve. Ka dothlat ve tikah hin a ṭha ngai ko. I secular state timi a suallam cu zei si ti si ahcun biaknak pakhat kha rampi biaknak ah hman lo kha a si. Cun a rammi kha biaknak in thleidannak um lo tein aa ruang tein a zohkhenh hna lai, a bawmh hna lai ti khi a va si. I atu ah hin kan ram ah hin Buddha Bata biaknak rumro hi cozah nih hin a bawmh. Tatanayi Wunci Ṭhana ti a sermi zong hi Buddha Bata bawmhnak ah khin a ser. A dang biaknak pawl hi an kan bawm ti lo. I kha bantuk khan biaknak pakhat te kha miphun phun khat nih an biakmi biaknak kha khakha rampi biaknak ah va ser kha khakha a si awk si lo tiah secular state pawl nih cun an timi a si. Cun rammi pawl kan i zoh tik zongah anih hi Bodah Bata a si, anih hi Khrihfa a si caah a reng kan kai tak lai lo, anih hi Bodah Bata a si caah a reng kai seh, anih hi Muslim a si caah a reng kai seh ti bantuk tinak hin i ti ding khi a si lo tiah khan an ti i i curuang ahcun secular state tiah an timi kha a si i i a ṭha ngaingai, a ṭha ngai. Sihmanhsehlaw hika hin tlawmpal te ka siarem deuh lomi cu secular timi biafang te hi hi ka siarem deuh lo. Secular timi a biafang te hi cun secularism timi a biafang te i a suallam cu zeidah si kan ti si si ahcun biaknak he aa pehtlai lomi, biaknak bu he aa pehtlai lomi ti khi a si. Biaknak he aa pehtlai lomi, biaknak bu he aa pehtlai lomi ti khi a va si tikah biaknak bu he aa pehtlai lomi cozah a si lai ti kha si. Ti duhmi cu Bodah Bata he zong aa pehtlai lomi, Khrihfa he zong aa pehtlai lomi, Muslim he zong aa pehtlai lomi cozah kha a si lai tiah ti si tikah i Asia minung pawl hi keimah ka hmuh ve tawk ahcun biaknak a uar tukmi kan si. Biaknak a duh tukmi kan si. Biaknak kha kan thisa tiang ah a pil cangmi kan si tikah hin hihi a si kho ngai hnga maw ti khi ka ruat ṭhan. Cun secularism timi zong hi a sullam cu ramkhel rian kan ṭuannak ah siseh, pawcawmnak kan kawlnak ah siseh, kan zatlang nunnak ah siseh, kan nunphung pawl zong ah hin siseh, Khrihfa zumhnak le biaknak telter lo le biaknak cu pumpak caah thiang tein ṭhen i chiah ti khi a va si. Ti duhmi cu ramkhel rian kan ṭuannak zong ah hin kan biaknak kha va i cawh hlah seh. Pawcawmnak rian kan kawlnak zong ah Khrihfa biaknak cun Buddhist biaknak pawl zong kha vai i cawh hlah seh ti bantuk pawl khi a si tikah hi table te hi tlawmpal cu ka ṭih pah deuhmi si. Tlawmpal ka siarem deuh lomi si. Cun a ṭha ngai ko na tein kan cozah biaknak kan cozah nih biaknak ngei lo ding a kan ti timi tiang zong khi a va phan te sual lai ti hi ka phang ngai. Cacun hi secular state timi kong biatak te hi a aupitu cun hi kong phunghram Kawlram phunghram sernak zong aa telmi kan Lai kan Laimi kan pa pakhat kan timi zong kha Korea ka um lio a hung phan i hi kong hi ka hal ve ka hal ve i anih nih cun vai a lungfiang lo ngaimi khin a ka chiah ko lai natein khattelei te ah secular timi biafang te kha ka rak ṭih ziar ve. Ziah ti si ahcun atu ah hin vawleicung pumpi ah secular state timi hi a lar ngai i hun uar ngai cio thluahmah a si. I cu tikah vawleicung ram 90 le ram ruk ah hin an hman cang. I America ram, France ram, Turkey ram, India ram, Mexico ram, cun South Korea lila, Korea ram te hna zong nih hin an hun hman thluahmah cang. I a hung karh thluahmah i cu ruangah cun US zong ah hin atu ah Donald Trump kan theih ngai i Donald Trump nih hin America ram kan rak ser ning tein Bible cherhchan in Pathian cherhchan in kan si awk si ti kha biatak tein aa aupi. Mah tikah Khrihfa pawl kha an i lawm tuk. A si awk bak si ti khan an ti. Amah tu cu a vai piang thar maw ti piang thar hnga lo cu kan hngal lem lo. Natein kha kha America ram kan rak ser hramthok te i kan sining te kha kan thlau awk a si lo tiah khan a hun ti i a cheukhat nih khan an doh ngai ve. I America rampi zong cu zeimawzat a hung i hnin ngaingai i takhan thil kha a hung um. I kan ram zong hi secular state kan va ti te si si ahcun kan phunghram hoina kan telh si si ahcun kan phunghram a pei mathin um cu mah cucun biaknak he aa pehtlai lomi ram a si. Mah cun biaknak zei a rel lomi ram a si caah biaknak zei kan rel lo awk a si timi ruahnak mino hna nih an i nunpi sual lai ti ka phang ngai. Biaknak zei a rel lomi ram kan si cang hi tiin biaknak ngei lo ah kan va i chuah lai ti ka phang tuk. Atu ah hin biaknak ngei lo minung hi an karh tuk cang. Ram ṭhangcho kan timi hna pawl an karh thluahmah cang. I Korea ram zong hin dakaw. Korea ram cu biaknak ah Khrihfa biaknak ah a min thang ngai tiah nan ruah lai. An thang taktak ko a hmaan. Asinain za ah 56 khi biaknak ngei lo in si cang cu. Cu tikah biaknak lei i cawnpiaknak kanmah nih kan hmu kho lo nain a kan hmutu Pathian a um ko tiah thlachiat ruahnak thinlung kan ngeihmi te hna kha a tlau cang cu. Minung nih an kan hmuh lo paoh ah a za. Tiin duh paoh rianṭuan, duh paoh in thil ti kha a hung lar thluahmah cang, cang tikah khan annih an i tinhmi cu rampi nih zulh awk an timi lawng kha zulh ding an i tim cang. Pathian a um, Pathian nih a duh lo timi te hna kha an nunnak ah a um ti lo. Cu tikah Korea ram zong cu Khrihfa an hung dir le cangka khan an rammi pawl chungah khan he chet tiah mission rian an ṭuan. Ramthar rian an ṭuan. Ra i pum law, kan sinah ra i pum law, Pathian nih an dawt ee tihin heh chet anmah ram chung lila ah hin rian an ṭuan cu. Imah cucun kannih kan ram zong hi secular state hna va si si ahcun secular ning in kan va nung lai i a secular taktakmi biaknak zei a rel lomi phun in kan va nun te sual si ahcun biaknak ngei lo minung kha kan Khrihfabu hna hin nan hung chuak thluahmah lai i kha pawl kha biakinn ah rak ra ṭhan u law tiah kan in auhnak hna ah khan kan re a thei tuk te lai. Pastor hna, Khrihfa upa hna, nu upa mino hna, e kan member a rak si ko na te ne a tlau cang e auh ṭhan an hau ai ti bantuk te hna kha hung um te lai i a hrampi ahcun kan ram uknak phung ruang hna khan a rak si te kho men i hawi hnu ahcun kan ram uktu pawl bawi pawl le pastor pawl zong hi i bak sing zong hi i ṭhuat zong hi kan hau te kho men ding phun nak hin a cang sual la ti nak hi ka phang ngai ngai. Zeicah kan ti si ahcun kannih Khrihfa mi hna kan kal ning cu ramkhel rian na ṭuannak zongah zumtu na sinak te kha thlau loin zumhtlak tein ramkhel rian na ṭuannak zongah na ṭuan lai. Pawcawmnak rian na kawlnak zongah zumhtlak tein Pathian ṭihzah tein rian na ṭuan lai. Cun a dangdang i kan nunnak zongah Pathian ṭihzah tein, Pathian zumhtlak tein rian na ṭuan lai, na nung lai. Na Khrihfa nunnak hi biakinn chung lawng ah naa nunpi lai lo. A leng na nunnak zongah naa nunpi lai ti kha kan Baibal cawnpiak ning si. Kan Khrihfabu kal ning si. Cuti si lo i kan nunnak a rawh sual i biakinn chung lawng kan Khrihfa sinak hi a taan i a leng ah kan Khrihfa sinak a si ti lo si si ah kan cun khakha zumhnak pial ah kan cang kho ve. I Israel miphun pawl tuanbia kan zoh tik zong ah hin kan hmuh khawhmi cu an uknak zongah Pathian nih a rak uk hna. An zatlang nunnak zongah Pathian nih a rak tlangtlak hna. An pawcawmnak tiang zongah Pathian nih a rak chimh hna, a rak cawnpiak hna. An hrampi cu Pathian a rak si peng i Pathian he an rak kalṭi peng i cuticun Kanaan ram tiang kha an rak phan. Nihin ni ah kan ram sining ah kan ram i, i sersiam seh, ṭha seh ti kan duhnak zong ah hin Pathian he kan kalṭi a hau. A va ṭhat te tik zongah phunghram kan va ser te tik zongah khin Pathian i cherhchan in kan Bible ca i cherhchan in kan ram hi sersiam te a hau lai. Cuti kan sersiam lo sian cun kan rawhral hi a fak sual lai ti hi phan um ngai ngaimi si. I kan Bible ca chung kan zoh tikah Pa chan a um, Pa Pathian chan a um, Fapa Jesuh Khrih chan a um, Thiang Thlarau chan a um i nihin ni i kan chan hi Thiang Thlarau chan a si cang. Thiang Thlarau rianṭuannak chan ah kan um cang. Cucaah Thiang Thlarau Pathian he nunṭi i rianṭuanṭi i nunnak kar hlanṭi kha khakha kannih Khrihfa mi hna i kan nunnak ah a biapi tukmi a si caah hin 2024 kan nunnak ah Pathian he Pathian Thiang Thlarau he hmai ah a kalmi si hna usih law Pathian nih kan ral vialte zong hi a kan teipiak lai i teitu cu Pathian a si lai i teinak a cotu cu kanmah hi kan si lai. Cuahcun 2024 kan nunnak lamthluan ah kan Khrihfabu pi kar kan hlannak ah pumpak cio kan nunnak ah hin Pathian he hmailei ah a kalmi si hna usih ti sawm bu in ka phungchim ka donghter. A thei ngaitu nan zate Pathian nih thluachuahnak in pe hna seh.